To jest najwyższy czas, żeby przetestować kolejne maszkety. Ostatnio była to przepyszna wątroba dorsza z Islandii. Dobra, bez zbędnego. Kalmary. A konkretnie kalmarowe krążki z Biedry. Przeczytałem trochę na necie, jak można sobie to fajnie zrobić i już wam mówię, co do tego będziemy potrzebować. Także oczywiście rzeczone kalmary, mąka, jajuszko, sól, pieprz, cytryna, olej. Najpierw, moi drodzy, przykazane te kalmary opłukać wodą. Tak to, moi drodzy, wygląda. No tak ciężko to do czegoś porównać w sumie. Pachną jak ryba, tylko mniej. Pomimo tego, że one już były jakieś 30 mniej więcej minut wyciągnięte z tej zamrażarki, to dalej są, jak widzicie, dość mocno poszczepiane ze sobą. Fikuśny dźwięk. No, jak widzicie, teraz zrobiły się takie fajne, gumiaste, plastyczne. Przypomina trochę to jakiś makaron. Moi drodzy, na talerzyk jedno jajo. Soli, pieprzu i bełtamy. Na drugi talerzyk, moi drodzy, trochę mąki. Na razie bez przesady, potem sobie najwyżej dosypiemy. Na jakąś głębszą patelnię, moi drodzy, lejemy sobie olej. Podpalamy. Czekamy, aż się zagrzeje. I według tego, co tu mówią, będziemy je smażyć 5 do 7 minut. Ewentualnie, jak ktoś chce przyrządzić inaczej, to można je też po prostu ugotować przez 3 do 5 minut. One się znowu poszczepiały trochę, jak widzicie. I robimy, moi drodzy, mega prostą... Wow! Przestraszyłem się. Robimy mega prostą rzecz. Tąkamy takiego kalmara w tym jaju, potem w mące. Otrzepać, żeby się nie paliła. I rzucamy. I powtórzyć. No i tak to wygląda. Na papierku podawali, żeby smażyć 5-7 minut. Także posmażymy 3 minuty z jednej, 3 minuty z drugiej i potem ładujemy kolejną porcję. I jak widzicie, nasze krążki kalmarowe robią się elegantnie rumiane. Jeszcze 3 minuty z tej strony i będziemy mogli spożywać. Kładziemy sobie na jeden talerz ręcznik papierowy. Odsączamy je z tłuszczu. Bierzemy sobie pół cytryny. Skrapiamy. Takiego małego frajera. Słuchajcie, to smakuje w zasadzie jak ryba, tylko jest trochę bardziej takie ciągliwe. I generalnie dobre. Także kto jeszcze, moi drodzy, takich morskich przysmaków typu kalmary, krążki kalmarowe nie jadł, bardzo polecam. Proste, ciekawe, fajne, trochę inne jedzenie na jakąś imprezę, na przegryzkę czy coś. Także, moi drodzy, dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnych testach maszketów. Zostawcie łapę w górę i smacznego. I pa pa. A ja idę smażyć dalej.